ハンブルク人。もともとはですね、ハンブルロジエさんという方が一番最初に本拠地に住んだということなんですけれども、彼の曽祖父もすごい前ですよね。かなり先代に遡ることができます。その彼がですね、現在もその本拠地になっておりますブルゴーニュはモレスランドに、というところに土地を買いまして、そこでブドウ畑を開墾して、ブドウ栽培農家になることを決意した。これが現在のドメインの基礎になっています。Donc à cette époque-là, donc le vin n'est peut-être pas vraiment une très grande importance dans la famille. Tout le monde achète beaucoup de vignes. À cette époque-là, le prix n'était pas aussi élevé qu'aujourd'hui. Et du coup, au fur et à mesure des générations, le vin, l'amour du vin se transmet à travers les enfants et les petits-enfants de Monsieur Rimbaud-Rodier. そしてですね、一番初めの第1代目ですよね、ハンブルク・ロジエさんからですね、現代までドメインというのは家族で守られてきているんですけれども、実は当時というのはそんなに現在に比べて土地の価格、ブドウ畑の価格が高くはありませんでした。ということで、比較的買おうと思えば畑が買えた時代だったということですね。ですからそのワイン作りの情熱、ブドウ栽培の情熱、これを代々引き継いできましてですね、徐々に畑を買い足ししながらですね、拡張を続けて拡張してきました。Et donc, au début du siècle, des années 1900, mon arrière-arrière-grand-père épouse mon arrière-arrière-grand-mère, qui à l'époque portait le nom de Rimbaud, et lui s'appelait Henri Remy. Voilà. C'est de là que vient du coup l'union de Rimbaud et Remy. C'est pour cela qu'à cette époque-là, il crée donc, la porte des latricières Chambertin, où c'est dessus marqué Rimbaud. そして1900年ですね、19世紀初頭になりましてですね、現在に持っているフランクリというものをだいぶ手に入れたということですね。それを現在一番現在のドメインの基礎になっているのがアンリー・エミさんですね。その方がですね、現在このドメインのルイ・レミと書いてある畑のところにある石の生産者が持っているところについている石のなんていうんですか、門みたいなのがあるんですけれども、それを作ったのがこのアンリー・エミさん。Donc, mon arrière-arrière-grand-père Henri Remy démarre une très grosse société de négoce à l'époque qui se portait sur toute la France. Donc, à l'époque, c'était une très très grosse maison, c'est pour ça qu'on avait de très grandes caves au domaine. Et à cette époque-là, on va dire que c'était beaucoup de production, du volume et peut-être moins de regard sur la qualité du vin. そしてその頃はですね、その自社畑以外にもですね、ブドウを購入するという形でですね、ネゴシアの部門ですよね、ネゴシア部門を全部やっていたということで、かなりたくさんのワインを当時は作っていましたということです。ですからかなりたくさんワインを作ることによってそれを管理するカーブというのが必要になりますということで、その時作ったワインを全部収められるだけの大きなカーブというのを当時建設して、それが現在まだ残っています。Donc avant le début de la Deuxième Guerre mondiale, mon grand-père, donc Louis Remy, Henri Remy, allemand, donc au début du 19e, crée ensuite pour des Clos de la Roche. Donc mon grand-père Louis Remy commence à s'intéresser vraiment à la vigne et au vin, à la culture de la vigne et surtout à la vinification avant la Deuxième Guerre mondiale. そして現在、今シャンテル・レミという名前になっていますけれども、その前まではつい最近まではそのドメインのルイ・レミという名前だったんですけども、このルイ・レミという方、彼のおじ様にあたる方だということですね。彼がちょうど第二次世界大戦前にですね、どちらかというと高品質、現在のようなそのスタイルを、高品質で少量生産の高品質のワインのスタイルというのを切り替えたのはこのルイ・レミさん、彼のおじ様にあたる方からだそうです。Voilà, donc la période de la Seconde Guerre mondiale est assez difficile. La maison est occupée, le jardin sert de dépôt de base, de DCA, on va dire, à base des avions, on va dire. Et du coup, les Allemands occupent la maison et on n'a aucun millésime de cette époque-là, simplement parce qu'ils ont tout. そして戦中戦後というのはですね、非常にそのワイン作りに関しては厳しい時代が続いておりまして、もともと戦争中というのはそのワイン作りの非常に難しかったわけですよね。例えば戦争に徴兵で出たりとかということもありまして、そしてその家を守っていた女性たちだということですね。やっぱりその
家を守ることで精一杯ということで、なかなかこう、王位を作るまで手が回らなかったという時代です。ですからその戦中、そして戦後にかけてその苦しい時代にはですね、ワインあまり作られていなかった。そして多少作られていたとはしてもですね、ほとんど彼自身の飲み尽くしてしまったということで、現在残っていません。Donc ensuite, après la guerre, donc tout se reconstruit, mon grand-père retourne vraiment dans le vin. Il continue encore son négoce pendant quelques années et ça s'arrête, on va dire, au fur et à mesure, car il commence à tomber malade, victime d'un cancer du poumon. Et il décède en 1982. そしてそのルイ・レミーさんですよね、厳しい時代をやっと乗り越えて、現在のドメインのモルトミカスのルイ・レミーさんなんですけれども、残念ながらですね、肺がんを患いましてですね、1982年に亡くなりました。Voilà, donc parallèlement à ça, ma mère, donc Chantal Remy, était en Suisse à l'époque. Elle était directrice commerciale dans la publicité pour une grande boîte de supermarché. Et suite au décès de mon grand-père en 1982, elle décide de revenir en Bourgogne et d'étudier le vin. Et elle suit des études au lycée viticole de Pau. そして彼のお母様にあたる方ですよね、シャンタルさん、シャンタル・レミさんですね。ですからルイ・レミさんの、娘さんにあたる方なんですけども、実はその1980年代に彼女は実はブルゴーニュに住んでおりませんでした。スイスに住んでおりまして、スイスで何をやっていたかといいますと、スーパーマーケットですが、広報担当という形で、全くワインは関係なしをされていたようです。ですからですね、そのお父様、1982年に亡くなられたということもありまして、ブルゴーニュ地方に戻り、その家業としてのワイン作りですよね、を継ぐということで、それを機会にブルゴーニュに戻りましまして、ボーンの栽培醸造専門学校でワインの作りというものを学んで、このように引き継いだ。Voilà, donc entre 1982 et 1988, ma mère donc étudie le vin. Elle va beaucoup à la vigne. Elle travaille pendant la vinification, mais ne prend jamais totalement les rênes, on va dire. Elle ne prend jamais la direction de la vinification. Et 1988 marquera son premier millésime avant. そしてやはり1982年、ドメインに戻って直後にやはりその彼女自身だけでやっぱりそのワインを作ることは非常に難しかったということもありましてですね、初めて戻ってきてからしばらく6年間ぐらい、1982年から88年ぐらいにかけては、どちらかというと栽培担当という形で、畑の管理、ブドウですね、豚栽培の方を中心にやっていたということです。そして、フローリアンさんのお母様のシャンタルさんが初めて彼女自身で、ファーストヴィンテージと言っていいんでしょうか、彼女自身の、本当の意味でのファーストヴィンテージは1988年、今の彼女のファーストヴィンテージになっています。Donc 1988, donc son premier millésime, et 1989, donc elle vient me chercher au Chili. Donc à l'époque j'étais âgé de 3 mois, et donc, elle me cherchait, et donc au fur et à mesure des années, elle continue à vraiment trouver son style de vin, à vraiment trouver ses habitudes et à progresser, on va dire, en vinification. そして1988年ぐらいに、彼女のファーストヴィンテージという話をしましたけれども、その翌年の1989年にですね、養子を取る、養子の、息子ですよね、養子としての息子さんを取るということを彼女は決めまして、その当時まだチリという遠い離れたというフランスから遠く離れたチリで生後3ヶ月だったフローリアンさんを、見つけてですね、家族の方へ迎え入れた。これが1985年ということです。その後ですね、彼女の試行錯誤を繰り返しながらですね、畑、そして醸造について、いろいろと改善をしていきながら、現在に至っています。Donc l'histoire se continue ainsi jusqu'en 2008. Donc 2008 marque le décès de ma grand-mère. Et donc le domaine a été divisé par 3 à ce moment-là, donc entre ma mère et puis mes 2 enfants. そしてまた2008年の時にちょっと一つドメインにとっては大きな転換期がありましてですね、ちょうどルイ・レミさんの奥様ですね、彼フローリアンさんにとっていればおばあ様にあたる方が2008年にお亡くなりになりました。フランスというのはですね、そのモスクワに対して、この部隊に対して平等にその相続させるという法律がありますので、実はこのルイ・レミさん、なんですけども、3人のお子様をお持ちだったということですね。そのうちの1人の方がシャンタルさん、あと残り、2人兄弟の方がいらっしゃったということで、このルイ・レミさんが所有していた畑というのは、要はその子供3人によって均等に分割されてしまいましたということで、ドメインの3つに分かれてしまいました。Voilà, donc suite à cette division, donc, mon père le
gastronomie village, le Chambol-Musigny Vieille Vigne et le Chambol-Musigny Premier Cru. Ma mère décide de garder donc, les grands crus pour me laisser un meilleur départ. Donc c'est qu'aujourd'hui, racheter des parcelles des grands crus, ça coûte très très cher. だからその時にですね、やはりその実際にそのワインの、ブドウの管理ですよね、畑の管理、そして醸造の方をやってきているシャンタルさんの方に、ある程度そのどうするのという話があったようですね。ですので、実際そのシャンタルさんが引き継いだのがグランプリのみということで、その他ですね、例えばモレサンドニーという村、シャンボルミュージニーという村、そしてその中にもですね、一級畑というものも所有していました。それはご兄弟の方に譲りまして、彼のお母様であるシャンタルさんがグランプリのみを引き継ぐことになりました。Voilà, donc 2009, création du domaine Chantal-Remy. Moi, je commence à aller au lycée viticole de Beaune pour commencer d'étudier le commerce du vin et l'œnologie. Et donc, depuis 2009, on a créé aussi la cuvée de notre monopole, donc le Clos des Rosiers. そして、2009年ですね、それを機会にですね、先代の、ドメインの名前でありましたル・レミを、名前を変えまして、ドメイン名を変えまして、お母様の名前、シャンタル・レミへとドメイン変更になりました。ドメイン名が変わったということですね。そして同じくしてですね、その2009年、彼が本格的に、そのドメインを継ぐためにですね、同じく、ボーンの栽培醸造の専門学校で、学ぶことになりました。でまたそれと同時に、2009年がファーストヴィンテージになります、モレサンドニのフロ・デ・ロジエというものを、初リリースになりました。今日最初に皆さんに指導していただいたようにですね、これはドメインのシャンタル・レミーとしてのモノポール、単独所有の企画になります。Voilà, donc 2010 se passe, 2011 je finis mes études et je commence de vinifier avec ma mère. Voilà, donc c'est notre première vinification ensemble. Et à partir de 2011 aussi, on crée une société de négoce afin de pallier le manque, les vignes que nous avions perdues. On décide de racheter des raisins et de les vinifier nous-mêmes. Voilà. Donc le négoce s'appelle du coup Héritière Louis Remy. そして2010年、2011年とは時が過ぎましてですね、いよいよ2011年からはボールの栽培醸造の専門学校を卒業することができまして、晴れてドメインへと戻ってきたわけですね。ですから2011年のヴィンテージが、彼にとってのファーストヴィンテージになるということです。それと同時にですね、規模は小さいんですけれども、ネゴシアン部門というものを作りました。ネゴシアンというのはですね、ちょっと説明させていただきますけれども、土地を所有していない方がブドウもしくはブドウ果汁もしくはワインを買うことで自分の名前で出すということですね。そういったものをネゴシアンと言います。そういったネゴシアン部門というものを設立しました。これは2008年の相続の時に失ってしまった畑を中心として、その兄弟の方からブドウを買うというようなスタイルで、ネゴシアンというものを起こしております。それが新しく今度エリティエ